Oo, hoş geldiniz Sadık Bey. Hoş Merhabalar, iyi bayramlar. Vay, Sadık amca hoş geldin. Merhabalar oğlum. Ne yapıyorsun? Galoşla mı giriyoruz eve? Sadık gelir gelmez. Ne var Hatice, galoş gibi? Yeni gençlik öyle Sadık. Çorap gözükmesin diye öyle giyiyorlar. Benim oğlanın da boxer çıkıyor burasından, böyle tanga mı giysin çocuk? Sadık! Ne? Maalesef dede olamayacaksınız. Ne diyorsunuz doktor bey? Nasıl olamayacağım? Nasıl olamayacağım ya? Yavşak Ataberk diye dede mi olur? Kalk siktir git, adını Ahmet Mehmet yap, öyle gel, adamın canını sıkma. Hayırdır ufaklık? Nereye gidiyorsun? İçeri giriyorum. Nereye gideceğim abi? Manyak. Damsız almıyoruz biz buraya be. Bayanlar girdi ya. Oğlum adı üstünde, onlar bayan. Dam demek eş demek değil mi? Evet. Tamam, bayanlar eşsiz girdi. O zaman ona dam demeyin. Am deyin ona. Şerefsiz. Behçet Bey bakın, anlıyorum, biz de geçtik o yollardan, yeni evlisiniz ama biraz dikkat edin be. 4 yaşında kızım var evde, psikolojisi bozuldu. En sevdiğin komşun kim deyince darbeli matkap Behçet diyor. Bu ne amına koyayım? Tabi gece oldu mu sizin sesler başlıyor, parçala Behçet agam yapıyor. Yani kurban olayım be. Kaç derece bugün hava? 40 civarı. 40 civarı. Sevgili ailem, iyi bir işletmeci olmak için sadece kışın okula gitmenin yeterli olmayacağını düşündüm. Bu yüzden sizlerin de affına sığınarak ben yazları da okula gitmek istiyorum. Bu yüzden bugün yaz okuluna başvuruda bulundum. İleride istikbalim için en iyisini yapmakta kararlıyım. Gerekirse yaz tatilinden feragat etmekte kararlıyım. Sizi çok seven oğlunuz. Taktiği buldum lan. Yine ne oldu? Ben buraya girmiyorum. Saçmalama Sadık. Vallahi Gelir. gireyim. Çıkamayız Hatice, girersek görmüyorum ayakkabıları. Sadık saçmalama. Herkes gelmiş işte ziyarete. Biz de Ne girebiliriz. ziyareti, bayram namazına girmişler Hatice. Ben girmem. Ya saçmalama hayır. Dilenci bile gelmiş ya. Vallahi gidiyorum. Sadık! Bizde üniversite mezunu olmayana kız yok evlat. Anlat bakalım, hangi üniversiteden mezunsun? Çok doğru bir karar vermişsiniz sevgili babacığım. Öncelikle takdir ediyorum. Ben liseyi Harvard'da okuduktan sonra üniversite için Bayrampaşa İmam Hatip Master yaptık. Başarılı, yani onun akabinde staj için Vice San Andreas. Siktir et, biz köydeki Halime'ye gidelim ya. Vallahi olmayacak bizim iş. Teşekkürler. Dur. Işık çok güzel. Fotoğrafını çekeceğim. Nasıl? Kanka kaşlarını çok kastın. Bir tane Kaşları daha. kastın. Kaş harbi yamuk yumuk çıktı onlar. Kanka dudağını çok büzdün, bu ne ya? Oğlum çay içiyorum lan. İlgili çayı. Böyle içeyim. Bizim çocuk 7 senede mezun oldu üniversiteden. Tıp okuduğu için şu anda özel hastanede doktor kendisi. Evet. Hakikaten mi? Ama biz bizimkini 2 yıllık diye gönderdik. 9 senedir okuyor ya. Yaz okulları, alttan dersler falan. Eyvah amına koyayım, ışınlanma bulacak herhalde bizim kıza. Şu kapıları kapatın, vallahi soğuk geliyor bir yerden. Balkonu da kapattık anne. Kapalı her yer. Hayır, soğuk geliyor bir yerden, hissediyorum ben ya. Bu da kapalı. Sadık, koş. Apartmanın kapısını kapat. Gelirken kapattım. Türkiye gümrük ve sınır kapıları kapalı mı? Çüş amına koyayım yani ya. Hissediyorum. Hadi başla aşkım. Bir tırtıl gibi girdin hayatıma. Güzelliğin içinde saklıydı. Ve ilk konuşmamızda çıktı o kelebek içinden. Ben senin ömrünü törpülemiş olsam bile sen neşeyle kanat çırpmaya devam ettin her saniye. Ama bir yere konma, çünkü kelebekler çok iyi yerlere konmuyorlar değil mi abi? Nereye konan var ya? Hacı vallahi doğru söylüyorsun. Aga bir şey soracağım be. Allah seni niye yarattı be? Hadi yarattı diyelim, sen niye benim en yakın arkadaşımla arkadaş oluyorsun ki? He? Ben mecbur muyum hep aradığımda bana desin Ahmet'leyim ben? O bize geliyor peşinden, sığıntı gibi sen de geliyorsun. Ayakların da kokuyor. Ben istemiyorum ki seni evimde. He? Sevmiyorum ben seni, anlaşamıyoruz. Arkadaş ortamında hep bozuyorum, anlamıyor musun? Ruhsuz pezevenk. Yürü. Yürü vallahi dünyanı. Ya senin baban bütün gün kahvede batak oynayıp malta peçen adam bak, ne yapacakmış kır düğününü? Neden kır düğünü istiyor? Gelecek oraya yalın ayak, bak eşe dosta rezil edecek bizi. Ablanı ama verdi sokak düğününde. Bize niye böyle bir, bize gelince çükü kaldırıyor baban. Baban bize kaldırıyor. Almayayım seni amına koyayım, evlenmeyeceğim ben. İstemiyorum. Hadi eşeğini sikeyim eşeğini, hadi almayayım.
Alo hocam nasılsınız Ataberk ben? Çıktı mı numaram? Sil bakayım numaramı şimdi mezun olduk. Sen ne yapacak adamsın be? Ulan mahpushaneye çevirdin benim öğrencilik hayatımı, katil Atalay gibi gezdim ortalarda be. Ulan özel ders verdiğim bütün öğrencilere geçirdim, bize gelince kol ver ha. Ya Allah babam ya Allah ya Allah babam. Ulan sana yaranacağız diye karıyı bir gün dışarı çıkartamadım be. Sana öğretmenler gününde hediye alayım diye. Arabanı da ben çizdim bak, kapatma. Daha konuşacağım. Komiserim nereye götüreceğiniz beni be? Yok bende bir kabahat. Vallahi kim küfür etmiş? Ben küfür etmem komiserim. Bak ben evi bile 15. kattan tutmuşum. Tabi neden? Allah'a yakın olsun diye. Böyle bir insandan nasıl bekliyorsunuz böyle bir şey? Hiç aklıma almıyor vallahi. Aman oğlum ne olur. Ben geçen sene babana 200 liraya gözlük aldım. Adam güneşin karşısında fotosentez yaptı saatlerce. O gözlüğün hakkını verebilmek için. Tamam ucuz bir şey aldım anne, ben boxer aldım. Ne kadar verdin ona? 50 TL. 50 TL mi? Bir lira baksana. Bir onu bir. Sadık kendine gel! Gelmiyorum Hatice, gelmiyorum kendime. İşe gidiyorum ben. Sadık ne yapıyorsun? El alem sana gülüyor, ne yapıyorsun? Kendine gel. 7 senede nasıl bitmez bu okul be oğlum? He? Hayır okumayacaksan okumayacağım de be oğlum. Okumayacağım. Ne uğraştırıyorsun bizi yani? Bizim günahımız ne? Bizi niye uğraştırıyorsun? Eşyanı sikerim vallahi. Bitmeyecekse bitmeyecek de. Çatısını sikerim, okuyacağın okul. Kayınpeder sen bilirsin. İstemiyorsan verme kızını. Zaten ben kızına daha önceden sapladım yani. Ya şöyle düşün. AVM'de bir tane soda kırıyorsun. Sonra kibarlık olsun diye gidip onu parasıyla alıyorsun. Bizimki de o muhabbet yani. İnsanlık yapıyoruz. Vermiyorsan verme. Çok da sikeyim eşyanı sikeyim. Acun abi çok çalışacak, çok güzel bir ödüle benzer. Kardeşlerle beraber çalışacak, daha güzel şeyler yapacak yani hep beraber çalışıyoruz. Kokonat keserim, her şeyi yapar. Hatice kaç dakika kaldı Hatice? 15 dakika kaldı, bekle. Zaman niye geçmiyor ya? Acaba Einstein izafiyet teorisini oruçluyken mi bulduk? Sadık saçmalama. Oğlum git de 2 tane ekmek al gel, sıcacık yeriz fırından hadi. Tamam baba. Al baba. Of ver hadi baş. Önce bayatlar. Allah kahretme ya, Allah kahretme. Biliyordum Hatice, biliyordum böyle diyeceğini biliyordum. Oğlum ayaklarını dışarı çıkarır mısın? Ne yapıyorsun el alemin halısına? Ne yapayım anne, çorabım delikmiş. Sadık ne yapıyorsun? Çıkartmışsın oradan. Ne var Hatice? Bin defa dedim sana eşofmanla arttırmadık diye. Ne oldu teyze? Hadi ekmeğine bak hadi. Murat. Murat bak amcan burada. Biz evin önüne park eden arabayı ne diyorduk oğlum? Murat. Murat. Ne diyorduk oğlum park eden arabaya? Ne diyormuş? Murat. Murat. Anne! Boğmayın beni ya. Sen amcana söyle oğlum. Ne diyor? Yarrak diyorduk amca. Ne meraklısınız ya? Söyle sana. Delirttiniz beni! Aşkım. Bu ne zaman böyle başlasam... Hayır tartışmayacağız ama insanlar... Ama gelince bir takıl... Devam aşkım. Ama insanlar çok güzel sözler söylüyor çiçekli böcekli sevgililerine. Ben etmiyor muyum aşkım sana? Güzel iltifatlar ediyorum ben. Çiçekli böcekli ben de ediyorum iltifat. Göt lalesi diye bir çiçek yok Murat. Ana yok mu lan? Ben Bodrum'a geleceğim bir haftalığına. Babam da hemen git diyordu hani. Gelemem babam dedi. Bir dakika gelebilirim aslında. Baba ben 3 aylığına tatile gidebilir miyim St. Petersburg'a? Hayır gidemezsin oğlum, hayır tabii ki de. Tamam babacığım tamam, senin istediğin olsun, problem değil ama böyle kafa dağıtmaya en azından bir haftalığına Bodrum'a gitsen. Telefonun açık olsun, arayacağım sürekli. Sağ ol babacığım. Ramazan davulcusu geldi, Hatice perdeleri indi. Oğlum ayakkabıları içeri al, dış cephedeki bütün kepekleri indirip geldi. Dorime, interrimo ad appare dorime. God bless you Mr. Davulcu. Sadık abi ne zaman 50 kuruş istesem din değiştiriyorum, bu ne ya? İnanmıyoruz artık. Hatice cüzdanımı getirsene. Şalgam vereyim. 50 kuruş. Anne, kolum yandı, ne yapacağız? Hastaneye gidelim hemen dur. Yumurtanın sarısı. Onu iyileştirir bak. Onu tavada kızartacaksın, yağsız tavada buraya süreceksin. Hayır, değil.
Patatesi dilimleyeceksin, ince dilim böyle arkası gözükecek şekilde. Yapıştıracaksın buraya, hiçbir şey kalmaz. Hayır kuş tüyüyle süreceğim böyle yumurtanın böyle sarısını. Ben Hayır biliyorum hastane ya. yok. Değil hastane değil. Böyle yedireceğiz oğlum. Şöyle ay oraya kaçtı dur. Nasıl oldu? İyi güzel. Vallahi bir kuş sütü eksik anneanne. Aa kuş sütü. Lan otur şuraya. Sadık, babam dedi ki annen geldiyse ben de geliyorum. Hadi oradan hadi yıkadın bana oradan kulaklarını, muhalefet sen olma. duymuyorsun, Kim ben doymuyor? duymuyorum Kim da. doymuyor? Hapuru kurpe mi yiyor? Sen doymuyorsun. Anlamıyor ki anlamıyor. Babacım duymuyorsun diyorlar sana. Bir kabullen ama. Aynen öyle dede. Eleştirilere biraz açık ol. Şu kalkanını bir indir. Bir şeyimiz mi kalkıyor, indireyim ben Allah anlamadım. Konuyu döndürüyorsun dolaştırıyorsun yine aynı yere getiriyorsun baba ya. Senin cenazeni mi konuşacağız biz sürekli ya? Bak oğlum beni anlamıyorsunuz. Cenazeyi bile kaldırabiliyorlar. Bu kalkmıyor oğlum. Bu kalkmıyor. Ya babacım ağzını tut. Hatice bari o gelmesin Hatice. 47 yaşındayım, oturup ağlayacağım Hatice. 10 dakikada bir dolap açılma. Geldi gene canlı yatır. O dolabı açık tutma. Kapalıyken içini göremem. Tamam haklısın ben aydınlandım şu an. Tamam kapıyı kapatıyorum. Hadi tamam buzdolabı falan kullanmıyoruz artık. Merhabalar abi kolay gelsin. Biliyorum balkona çit yapıyorsunuz. Tadilat var da ya biz de 5 gündür uyuyamıyoruz. Acaba ne zaman biter? Vallahi daha bitmez kardeşim, yeni başladık. Ha, bu amına kodumun evine sur mu dikiyorsunuz onu merak ettim de teşekkür ederim. Hayır çünkü Çin Seddi bu kadar uzun sürmedi onu söyleyeyim. konuşuyorsun lan sen benimle? Biz taşınıyoruz. Siz rahat rahat tek başınıza oturun sağ ol.